Það logið, þetta gekk ekki í kvöld. Nei. Sérst það sem voru úskeiðis? Við spiluðum svo sem flottan körfubolt alveg framma í miðjan fjórða leikhluta og erfiðum útivelli á móti góðu liði. Og hérna, þetta svona svipa og gerast á móti KR þegar við erum í góðum leik allan leikinn. Núna síðast við töpum móti þeim og missum svolítið hausinn síðustu mínútunum. Það gerist í kvöld. Ég held að það séu svona nokkur hluti sem þarf að fínpúsa fyrir úrslitakeppni og þegar við náum því þá held ég að við séum í góðum málum en það gekk ekki kvöld og hérna, það vantaði smá upp á. Takk fyrir þetta, Lói. Ekki má.